Untuak jadi imam, Mak, batulak tundo nan bini banyak. Jadi imam, kamai lah sudah. Ah, tu imam ndak ado tolok. Kini kato Jibril, "Wahai Adam." "Yo, Jibril." "Anda yang tertua, nabi yang paling tua, manusia perdana, angkau jadi imam kini ko, wahai Nabi Adam." Dijawab dek Nabi Adam, "Dek Jibril, kalau ambo jadi imam, ndak talok ambo. Haram! Ambo urang badoso. Dek gara-gara ambo, tanah yo anak cucu. Dek ambo makan buah kudi dalam sarugo, tausia tagak, sahinggo masai anak cucu dek ambo. Talok ambo jadi imam dek." Kian ndak talok, imbau Nabi Musa. "Hei Musa! Ang imam." "Ni, talok ambo dek, wahai Jibril. Ambo pamangka." Ni, pamangka ni. Ini Nabi Musa ko pamangka, mah. Emosi tinggi. Apo lah, apo? Mangkang-ngengkang dah kah, ko pap, malatui kapalo, mah. Pancuri bana kate. Ayo pamangka ko uliah lah. Emosi pamangka, Nabi mangatokan, "La taghdab. La taghdab. La taghdab." Jan marah. Jan marah, bo. Jan emosi. Ndak buliah. Apabila awak emosi, capek baduo. Ah, mangkonyo mangaji, Mak, Mak, ndak buliah emosi-emosi ka urang deh. Baranak ka mamatuinyo kaji, Mak, santiang urang, tapi emosi manyampaikan urang banyak. Itu mah kaji tadi. Ya, Mak? Ado urang, cari lah di media sosial. Mabo-mabo we ka urang. Samo kecek, ya. Umpamonyo ndak sumbayang subuah ka musajik, samo janjiang. Alah, alah. Apo aja muncuang tu. Ya, Mak, ado ceramah di YouTube mancari urang. Niniak mamak, kalau ndak sato sumbayang subuah musajik, samo janjiang gitu. Baralah kuang aja muncuang paja tu. Pak Ustaz. Tapi, Mak, Nabi Musa lah talok dah. Imbau Nabi Ibrahim lai. "Ibrahim!" "Iyo, Jibril." "Angkau dapek gala Khalilullah, artinyo tulan Allah. Kau imamlah." "Dek Jibril, kalau pangkek yo ambo nan paliang tinggi di antaro nabi nan banyak, di langik katujuah ambo banuang. Tulan Allah lah ambo. Tapi untuak imam lah kau ambo ni." "Bangun!" Ambo pernah baduto sisuak. Punyo Nabi Ibrahim ko pernah baduto. Allah ko maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Nan katigo, nan kaampek, tibo di Baitulahmi atau Baitullahem. tampek Nabi Isa dilahirkan. Di Nabi Isa ko induaknyo Siti Maryam, seorang wanita suci, makannyo datang dalam sarugo. Di Maryam ko, Mak, satiok ari ko makannyo dari sarugo. Talatak di ateh meja, disongkok dari sarugo satiok ari. Wanita yang suci, matinyo di puncak Gunuang Libanon. Sia anaknyo? Nabi Isa alaihissalam. Cuman Maryam, inyo baranak tapi indak balaki. Ha, ko lo kiramaiknyo. Ha, samo urang. Urang kini macam lah tagado. Nyo balaki di baranak lah. Ha, alah, alah. Ditanyo dek induak, "Piak yo, baa mangko baranak laki ndak ado?" "Awak ninto Maryam, Mak." Ah, Maryam ko nyo baranak, Bu. Sadang mandi di tapian sungai. Ah, turun perintah kepada Jibril. "Ya Jibril, yup, ya Allah. Tolong tamui Maryam, nyo kini mandi di sungai. Tolong nyo kasih anak." Baco tu lah. Ambiak se bajunyo beko, tampai ka batu, ambuih se kuduanyo. Iko lah manganduang sajo tu. Ai, Jibril batuah, baubah lah bantuak ko. Bantuak pemuda yang tampan. Ah, Maryam sadang mandi tapi tangah aia tu. Cibuak dek malaikat Jibril. Ah, kato, "Oi! Ang cibuak mandi, ya?" "Oi, Maryam, ado iko ndak urang di kau ko?" "Oh, ndak urang. Tu bantuak urang, Pak, dek." "Yo, ambo Jibril, Mak." "Oh, oh. Manga lai?" "Ambo diperintahkan Allah, wahai Maryam, maagiah anak untuak angkau." "Oh, bana? Bana ko, Mak?" Aniang lai nan. Ado diambiak. Itu kan cerita lawak, memang itu katu kejadian, malah. Jadi, ado baju Maryam ko, Bu, nan talatak di ateh batu. Ah, diambiak di malaikat Jibril, diambuih kuduanyo. Langsuang lah Maryam nan gadang apo di tangah aia, Mak. Sabanta tu Maryam manapi-napi, Mak, basigantuang ka batang kayu yang sadang tajulai ka batang aia. Sabanta tu sajo, lahia lah anaknyo. Ah, pulang mandi, yo alah manganduang anak. Baka. Takuik pulang. Dek, pulang awak ko tuduah urang awak bazina kampuang. Laki nan tu pi bana. Pi magai tu nan lah nan magiah. Yalah, awak kecek urang nan nanti meko ni. Ruponyo, amak-amak, iyo, apo yang anggapan Siti Maryam, memang itu yang terjadi. Baru masuak kampuang mangendong bayi, wah, itu muncuang. "Woi, Maryam! Eh, salasai kau tu. Ayah lai urang sia." Heh, ayah tu tuduah lai. Anak balaki bana. Kagak jan taha kau buek kampuang ayah. Walau model ko kampuang mah. Lah dakek ruponyo mangecek bayi dalam pangkuan Maryam. Ah, tu lah anak ketek lah mangecek. Ah, kato nan ketek, "Ini Nabi Isa alaihissalam, bahwa sesungguhnyo aku adalah Nabi Isa. Allah datangkan kitab kepadaku. Aku akan maelo urang banyak kapado jalan Allah." Taman urang. Akhirnyo mah, ndak jadi urang kampuang manuduah Maryam malakukan perbuatan zina. Karano bayi yang ndak mungkin mangecek tapi bisa berbicara, karano Allah yang berkehendak. Putih carito tadi tu, panjang carito itu. Panjang carito Maryam jo Nabi Isa ko, panjang kisah. Sampai Nabi Isa tumbuah dewasa, sampai ni Nabi Isa ko diangkek ka langik. Dulu induaknyo diangkek ka langik. Cuman, sacaro syariatnyo, nan Maryam ko memangnyo sujuik di Bukik Lebanon, lah mati, Nabi Isa dak tahu doh. Di Nabi Siti Maryam ko matinyo mak di puncak gunuang, Gunuang Lebanon. Ado, nyo maninggalkan kampuang nan rami. Kan urang kampuang banyak nan durako, katonyo lah. Pabunjiang, pahampok, pacakak, musuah ati. Mambalak den tingga kampuang kaji ni. Hijrah. Nyo pai ka Gunuang Api dai. Siang nyo bapuaso, malam sumbayang tahajud, sagalo macam lah ibadaik kancuannyo. Makan daun-daun kayu mah. Sahinggonyo Maryam ko mati dalam sujud kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Isa, ndak tahu nyo bundanyo maninggal dunia. Dari pagi sampai patang, sampai malam, lah pagi lah bisuak, alun nyo bangkik sujud lai. Kironyo nyo lah berpulang ka rahmatullah. Sumbayang Nabi duo rakaat di Baitullahem sabagai manganang sajarah, yaitunyo Nabi Isa alaihissalam dilahirkan. Malambek urang ko, sap! Lompek nan kalimo tibo di Palestina. Baranti budak, di laman musajik ado batu sagadang meja. Diantak, dek Jibril tunjuaknyo batu gadang. Pak! Balubang batu. Dipauiklah burak di laman musajik. Burak tapauik di laman Masjid Aqsa. Ha, nan Nabi awak, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, langsung masuk Masjid Aqsa. Kini masih ado musajik di Palestina. Ha, itulah kini nak sampai sudah parang. Tibo di mihrab, langsung azan maka Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandangan azan malaikat Jibril, turun sagalo arwah Nabi, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa. Di salamo dunia balantak mah, pilokoh Nabi dan Rasul Allah kumpulkan tanpa terkecuali wakatu Nabi Isra dan Mi'raj. Banyak Nabi, sajak Nabi Adam sampai kabake Nabi Muhammad, malam 27 Rajab, wakatu Nabi Isra dan Mi'raj, bakumpua sadonyo mak di Masjid Aqsa. Sahinggonyo gasak musajik. Itulah biasa sambilan kabut. Ko kaji ni ndak basuo di urang. Ini mah. Tete indak. Yang tentu dio ni. Kalau ayah nak bidah. Iyo mah. Jadi nabi-nabi ko lah banyak. Ni bakumpua nabi dan rasul, dicek dek Jibril. "Wahai sagalo nabi dan rasul, alah bi tibo sado, eh?" "Alah, Jibril." "Nabi Adam lah nan tuo?" "Lah." "Nabi Musa?" "Alah, alah, Jibril." Ha. "Alah juo, eh?" "Lah." "Ndak ado nan tingga ka surang?" "Alah, wahai Jibril." "Kalau alah, bayang lah, ya." Nah. Dek karano cukuik, ka baiak mati Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Jadi, saluruhnyo mamak yang kito karajoan sumbayang, sajak di kamaiknyo, sajak di azannyo, rukuk, tagak, duduak, duduak akhir, tahiyatu, semuanya adalah dicaliak dek Nabi, wakatunyo Isra dan Mi'raj. Ha, dikumpuan jadi ciek sumbayang. Sia tu? Yaitunyo ado malaikat nan tagak jo kajonyo malaikat. Ado nan takbir jo kajonyo. Ado nan iktidal nan kajo malaikat tu. Ah, disatukan dek Rasulullah, Pak, Bu, manjadi solat lima waktu. Ini mamak. Apo yo kaji dek mak deh? Nah, sadang ge 3 bulan ngaji dek dapek deh. Ko 3 minggu ni, tamaik ngaji. Pulang lah. Dapek gaji. Ah, tu lah, Ibu. Jadi, seluruh yang kito laksanakan di dalam solat, Mak, sadonyo adalah diliek dek Nabi Muhammad adalah amal-amal ibadah, pekerjaan para malaikat. Jadi, hebat kito manusia ko, Mak. Pado malaikat hebat awak. Malaikat ciek-ciek mah karajonyo. Ado tagak mah karajonyo, kiamaik tagaknyo. Ado nan ruku, tu mah karajonyo, sujuik pandai lai. Heh. Awak sadonyo mak kaca. Tagak awak karajoan, ruku awak karajoan, i'tidal awak karajoan, sujuik awak kako, duduak antaro sujuik awak karajoan, sadonyo. Yo ndak, Mak? Hebat, Mak, Mak, Mak. Bantuan buruak banyak. Angkok kayo talah malaikat awak. Yo, Bu. Ni boleh timak. Buah nak den sumbayang diang. Buah rancak sumbayang tu diang. Yo, Mak. Ah, jadi baliak. Kalau sudah kamat, untuak jadi imam, Mak, batulak tundu Nabi ni banyak. Jadi imam, kamai lah sudah. Ah, tu imam ndak ado tolok. Kini kato Jibril, "Wahai Dang." "Yo, Jibril." "Anak yang tertua, nabi yang paling tua, manusia perdana, angkau jadi imam kini ko, wahai Nabi Adam." Dijawab dek Nabi Adam, "Dek Jibril, kalau ambo jadi imam, ndak talok ambo." "Mano?" "Ambo urang badoso. Dek gara-gara ambo tanayo anak cucu. Dek ambo makan buah kudi dalam sarugo, tausia tagak, sahinggo masai anak cucu dek ambo. Talok ambo jadi imam dek." Kian ndak talok, imbau Nabi Musa. "Hei Musa! Ang imam." "Ni, talok ambo dah, wai, Jibril. Ambo pamangka." Ni, pamangka ni. Ini Nabi Musa ko pamangka, mah. Emosi tinggi. Parabo. Mangkang-ngengkang dah kah, ko, pap, malatui kapalo, Bang. Pancuri banak kate. Ayo pamangka ko dulu lah. Emosi pamangka, Nabi mangatokan, "La tagdab. La tagdab. La tagdab. Jan berang. Jan marabo. Jan emosi." Ndak buliah. Apabilo awak emosi, capek baduo. Ah, mangkonyo mangaji, Mak, Mak, ndak buliah emosi-emosi ka urang deh. Baranak ka mamatuinyo kaji, Mak, santiang urang, tapi emosi manyampaikan urang banyak. Itu mah kaji tadi. Ya, Mak? Ado urang, cari lah di media sosial, mabo-abo ka urang. Samo kecek, ya. Umpamonyo ndak sumbayang subuah ka musajik, samo janjiang, alah, alah. Apo aja muncuang tu. Yo, Mak, ado ceramah di YouTube mancari urang. Niniak mamak, kalau ndak sato sumbayang subuah musajik, samo janjiang ini. Baralah kuang aja muncuang paja. Pak Ustaz. Tapi, Mak, Nabi Musa lah talok dah. Imbau Nabi Ibrahim lai. "Ibrahim!" "Iyo, Jibril." "Angkau dapek gala Khalilullah, artinyo tulan Allah. Kau imamlah." "Dek Jibril, kalau pangkek jo ambo nan paliang tinggi di antaro nabi nan banyak, di langik katujuah ambo banuang. Tulan Allah lah ambo. Tapi untuak imam lah kau ambo ni." "Mano?" "Ambo pernah baduto sisuak." Punyo Nabi Ibrahim ko pernah baduto. Panjang lah carito tu, Mak, duto tu. Pakaro mancancang baralo tu. Jadi kapek nyo baralo. Tingga nak bali gadang. Urang gadang ko dek urang kapak di lihianyo. Tibo Rajo Namrus. "Sia nan kayo ko? Caliak tuan den ah." "Orang besar ini," keceknyo. Cek Nabi Ibrahim. Dicaliak patuang tingga gadang ciek tu, kapak lihia awak, ang nan kayo, eh. Ah, jadi Nabi Ibrahim raso badutonyo rasonyo mah. Padahal mangecek urang Mesir ini patuang tu, ha, itu ndak baconyo. Ha, cuman dek Namrus rajonyo picayo ka patuang, tu bae tuduahnyo. Oh, waang urang Galuah Cayia, urang sado, nyangko yo kapak di liang tu nyo. Ha, Nabi Ibrahim, Bu, rasa berbohong, ketiko nyo diperintahkan tu imam, angkat tangannyo. Kiro lai! Iko manulak, iko manulak, tundo, ah, tu labiah yo. Bijaksana Jibril ditangkok tangan junjuang kito yang sabalah kida, diantaan junjuang kito ka mihrab untuk mengimami Nabi dan Rasul nan banyak. Langsung Nabi awak yang mengimami seluruh Nabi dan Rasul. Ah, mangkonyo Nabi awak imam sagalo rasul, panutan sagalo nabi. Ndak talok Nabi nan banyak tu mah untuk mengimami, kalau Nabi Muhammad tagak di balakang jadi makmum. Tuah Nabi Muhammad indak ka tabandiang, sahinggonyo Nabi nan banyaknyo lah sadar diri, walaupun nyo nan paliang ketek, tapi inyo nan paliang mulia. Walaupun nyo Nabi yang paliang terakhir, tuahnyo ndak ado kabandiangannyo, sahinggonyo urang lah takuik taro ibu apak untuak jadi imam di muko. Ah, bialah. Indak je, indak je. Ha. Tuah junjuang kito nan sabananyo, ha. Ikolah mulianyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkonyo kok ado Isra Mi'raj, mak, pailah. Nan dibukak di guru-guru awak carito Nabi Muhammad. Takah tu mulianyo Nabi kito. Yo, Bu? Nyo manyapuik awak ka nako suak ko ado. Urang lah sangaik bana itu lah malah sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo kalau kana laki tu baco. Oh, sayanglah kaum mano tiado takiro. Oh, bisuak di akhirat jo kito kanalah dicarinyo. Oh, nyampalahnyo kok kito masuak narako. Oh, baliau lah bana yo kalah ka mambukanyo. Oh, lansuanglah dibao. Oh, ka dalam leh sarugo. Oh, ka dalam leh sarugo. Oh, ngo, ngo, ngo. Ha. Tu badikin siko Piaman, Mak. Kok di bulan Maulid tu, ampek batang lamang itu. Kini ndak usah pakai lamang perai. Alah diimami, Mak. Sudah tu, sudah salam, Nabi nan banyak ko bubar, lah pulang ka tampek masiang-masiang. Ado nan tabang ka langik partamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam, kaanam, tujuah, sagalo Nabi ko lah pai ka tampeknyo masiang-masiang. Sudah tu musajik lah langang, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail kalua musajik jo Rasulullah. Di teras musajik, disonsong dek bidodari barampek urang. Bidodari ko manatiangan aia kabake Nabi Muhammad. Aia tigo galeh nan ditatiangan dek bidodari. Aia putiah sagaleh, aia susu sagaleh, aia tuak sagaleh. Ah, nan kato Jibril, "Ikhtar ya Muhammad, pilihlah satu di antara tiga." Lansuang dipiliah dek Nabi Muhammad aia susu. Minum Nabi, bismillahirrahmanirrahim. Ko aia putiah ko, ndak susu tu ko. Ko mancibuan ni, Mak. Ha, ko aia putiah. Alah sudah diminum dek Nabi, Mak, aia susu. Ah, nan kato Jibril, "Sodakta ya Muhammad, benar Anda, aia susu nan kau piliah. Nyampang ko aia putiah nan bapiliah, wahai Muhammad, ongok raya umat angkau ka sunia pakaknyo. Bana angkau, wahai Muhammad, aia susu nan kau piliah. Nyampang ko aia tuak nan kau piliah, mangko mabuaklah umaik angkau ka sadunianyo." Sadangkan susu dipiliah Nabi, Mak. Banyak juo umaik Nabi Muhammad ko nongok. Dia jan doa lu ya, cek. Ulang lu ya. Ulang lu ya. Ulang lu ya. Kalau ya, tambah panjang dia je. Balik. Antaro ibu apak Baitullahim dengan Palestin, Nabi Muhammad di ateh burak, ibu apak, tadayuak-dayuak tabang di udara. Di sikolah Nabi Muhammad manampak pamandangan 17. Duo nan elok, 15 nan buruak. Duo pemandangan yang indah, pemandangan yang mambuat hati Nabi Muhammad gembira dan ceria. Senyum Nabi mancaliak pamandangan nan duo tu. Nan 15 dicaliak dek Rasulullah, pemandangan yang pilu, pemandangan yang sedih, pemandangan yang manakutkan, sahinggonyo Nabi taisak tangihnyo mancaliak pamandangan nan 17 tu. Duo eloknyo, Mak. Mak. Duo eloknyo. Ha, kito cocok. Duo lo. Nan partamo, nampak dek Nabi Muhammad, sekelompok manusia sadang batanam padi. Diantaknyo tap, sabanta tu gadang, Mak. Babuah, masak. Diambiak sabik, sap, putuih sakali, Mak. Pindah ka rumpun siko, nan siko nan sudah putuih lah gadang masak. Pindah kamari, nan iko ko lah gadang masak. Samakin kancang manyabik ka muko ibu apak, di lakang padi lah manguniang. Siko yo sanang ati Nabi, dek, sanang ati pun sakik. Ya Jibril, yo Muhammad. Sia tu? Sanang bana ati ambo mancaliak, sakali batanam gilo manyabik bakapanjangan, umaik angkau, wahai Muhammad. Umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau yang rajin sedekah. Umaik angkau yang jihad fisabilillah, yang memperjuangkan agama Allah. Patang, pagi, siang jo malam, inyo salalu memperjuangkan agama Allah. Tangannyo ringan untuk mengeluarkan sedekah, membantu pembangunan masjid dan musala, sagalo macam, inyo rajin berinfak. Sakali inyo batanam, manyabik bakapanjangan. Akolah mamak ambo. Yo, Mak. Alun mangaji, kotak lah jalan, sarakah, sarakah, sarakah. Manggarik piti di kantong. Yo, yo kan tu. Isuak di akhirat, Mak, sakali sajo kito batanam, panen taruih sajo. Ha, calai jihad fisabilillah. Perjuangkan agama Allah. Tolong agama Allah. Kita wanita, tidak bisakah kita menolong agama Allah? Bisa. Baa caronyo? Ajak orang untuk zikir, ajak orang ke masjid, pengaruhi orang ke jalan Allah, itulah jihad wak namonyo. Oh, kecek amak, jihad tu angkat senjata, angkat pedang. Tidak. Karano kini zaman sudah merdeka. Ndak ado awak ka main parang jo urang kapia lai. Baa caronyo? Kito mangajak urang-urang ko supayo nyo banyak ka masjid, banyak berzikir, banyak mandanga pangajian. Sakali, duo kali, wah, ajak, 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 ajak. Ko lah tamasuak namonyo jihad fisabilillah, kawan. Sudah tu, ciek pamandangan. Sudah tu, tabaun dek Nabi, harum. Dia harum ni. Ya Jibril, yo. Aloko harum ah. Labiah harum lo minyak kasturi ah. Ah, wahai Muhammad, iko adalah baun pandan pakuburan seorang wanita yang mati mempertahankan imannya, matinyo barampik dalam ciek kancah. Sia tu? Siti Masitah. Di Siti Masitah ko, Bu, seorang perempuan yang cantik jelita, inyo tukang sikek rambuik anak Firaun. Di Bani Israel, diam-diam ibu bapaknyo beriman kepada Allah, walaupun ibu bapaknyo bekerja di istana orang kafir. Pada suatu hari, Masitah sadang asyik manyikek rambuik anak rajo. So, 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 lapeh sikek. Jatuah ka lantai. Ah, nan kato Masitah, "Subhanallah, Maha Suci Allah, binasolah Firaun yang terkutuk." Tadanga dek anak nan sadang basikek. "Hei, Masitah! Anak kau baco lah!" Kato Masitah, "Den baco Tuhan den." "Tuhan angkau, yo. Ayah den mata. Ayah kau tu dah Tuhan tu lu. Eh, eh. Wajar kau, Masitah. Tuhan ayah den kau tu." "Ndak. Sia Tuhan angkau, wahai Masitah? Tuhan ambo adolah Allah, pencipta alam semesta, saisinyo tamasuak jo ayah kau tu. Wah, Masitah. Ningkaduan ka ayah den. Kanapa takuik ka den deh? Akhirnyo, anak ko nyo tamui ayahnyo. Ayahanda, yuk. Masitah, banyak. Inyo tadi sadang manyikek rambuik awak, jatuah sikek. Nan keceknyo, ado Tuhan salain ayah. Malahan nyo kecek cilako dami naso lah ayah. Ayah nak Tuhan kecek lah. Iyo anak tu bia. Iyo. Ndak batua kau, ndak. Kalau iyo, tolong imbau baliak lah, kurang aja Masitah ko. Aden dari keceknyo Tuhan. Bawa. Bawa gilonyo. Masitah, iyo. Ayah manggil. Jadi, tibo Masitah mamak dakek di hadapan Firaun. Nan kato Firaun, "Wahai Masitah, iyo, benar apa yang dikatakan putri saya, bahwasanya Anda mengatakan ada Tuhan selain saya. Betul?" "Betul." "Sia Tuhan angkau, Masitah?" "Tuhan ambo Allah." "Nah, dari mata." Ang nak Tuhan dah. Iyo. Ini ko lah iman yang berbicara lah ko, Pak. Ha. Jadi Tuhan engkau siapa, Masitah? Tuhan ambo Allah, yang menciptakan langit dan bumi, alam semesta, termasuk Anda sendiri, wahai Firaun. Tuhan saya yang Tuhan ciptakan. Eh, kengkang kau ya. Pandai malawan ka den. Ni tantu kau den. Den bunuah. Ndak age deh. Ndak bakeh den Tuhan. Ndak. Was. Den goreng kau. Bukan angkau sajo, Masitah. Keluarga kau den panggang. Ndak takuik ambo doh, Firaun. Akhirnyo mamak jo apak-apak dibueklah kaca gadang dek Firaun. Diiduikan api di bawah mah. Dimasuakan aia. Ado riwayat mangatokan minyak. Alah mangalagak minyak ko, Mak. Sampai mandidih, diimbau Masitah jo laki jo anak kaduo. Masitah, yo. Alun barubah bangana lai. Alun baakui nan Tuhan. Ambo tidak akan pernah mengakui Tuhan. Tuhan ambo adalah Allah. Kalau angkau indak barubah niaik, wahai Masitah, caliak tu ah, minyak angek mangalagak. Laki kau ka dinambuang ka minyak tu. Silakan, ambo ndak takuik. Diambiak laki Masitah ko, Mak, dicampakan ka minyak. Syum! Mangalagak. Iyo cuma tu. Ari injek di basi kato, alah bangkai kato. Masitah, sudahkah Anda saksikan orang-orang yang bangkang ko akibatnyo? Alun barubah lai, alun akui nan Tuhan lai, alun. Siapa Tuhan angkau, Masitah? Allah. Anak kau nan gadang dinambuang ka minyak angek tu. Buang lah. Gaya den deh. Diambiaklah anak nan bujang ko mah, dilambuik. Mangalagak lo. Putiah cuma tu mah. Injek dari basi kito. Masitah, lah duo. Laki kau lah mati, anak nan tuo lah mati. Kini kalau ndak jo barubah, alun jo bakui nan Tuhan, arau den nambuang ka minyak angek tu jo anak kau. Jadi, mamak, nan Masitah ko, nan tarakhir ko yo awak bakucak iman sini. Ko laki lah jadi bangkai, anak nan gadang lah jadi mayik, malah lah manggalukui kanai minyak angek, tingga awak baduo jo anak arek manyusu lai. Tagak di tapi kanca, Mak. Sikolah bembangnyo Siti Masitah. Ah, yang mambueknyo bembang, takana nan anak arek manyusu, dek gara-gara awak anak tak badoso tabawa endong. Dalam kebembangan dan keraguan, mangeceklah bayi dalam pangkuan Masitah. Ah, nan kato bayi, "Wahai Umi, jan dipikian kecek Firaun tun. Daripado awak batuhan ka inyo, wahai Umi, bialah kito mati basamo dalam minyak angek. Di dunia awak sansara, wahai Umi, Di akhirat nanti kita akan bersatu, bersenang-senang dalam surganya Allah. Mandanga kato nan sapatah ibu bapak, Masitah tanpa bapikia panjang, malompeknyo panyaknyo. Mati mamak. Anak nan sarang adiak manyusu, samo mati dalam cek kancah. Akolah wakatu Nabi Asra, tabaun dek Nabi Muhammad wanginya padan pakuburan Masitah dengan suami dan anak-anaknya, karena mati mempertahankan keimanan. Duo ko pemandangan yang indah, Mak. Loknyo. Ya, Mak. Taruih. Lah leno, Pak, leno. Nah, duo leh, ha, hanya bagak ka sudah, kok. Yang manyasa den pai, nyasa deh, kok. Kok tahu lah den, ha. Cak di lalok baraluang lai. Maleh den ko Imam Sidi tu. Kalau bacaramah ndak ado nan sabanta. Ka malu, ka pulang den malu. Sagan ka nampak dek kawan. Yalah. Ni sanda-sanda amba mano den. Tapi sudah lah iyo tu. Yo, Mak, kito baco indak na ka 15, gak tigo paling kurang. Yo, Mak? Pamandangan buruak nampak dek Nabi, yang mambuek ati Nabi ko sedih dan manangis, aia mato jatuah badarai. Partamo nampak dek Nabi Muhammad tu, urang pakai palakak basi, nyo lakak kapalo. Tak! Pacah kapalo. Mancucua darah mak taserak bana. Marauang bana sakik. Nyo lakak lo liak. Ha! Samakin pacah kapalo, samakin taserak banak di utak. Nyo tutuah, tuntang, tuntang, tuntang. Aduah, tuntang, aduah, tuntang. Balapi-lapi palakak basi kapalo. Di siko Nabi Muhammad manangis. "Ya Jibril, yo. Sia tu? Ibo bana ambo mancaliak, lah pacah kapalo kanai palakak, lah taserak darah jo banak, nyo lambuik taruih." Nan kato Jibril, "Umat angkau mah Muhammad." "Umaik ambo tu?" "Iyo." "Umaik ambo nan baa tu, Jibril?" "Umaik angkau nan barek kapalo untuak rukua tagak, sumbayang ndak amuah, panyagan dek maninggaan sumbayang. Raso manyasa rasonyo, nyo tutuah kapalo jo palakak basi. Akolah azab bagi orang-orang yang suka maninggalkan solat. Di kampuang akhirat, cayia kapalo kanai palakak basi mak balacuik taruih." Bukan hanya sekadar itu. Kalau sumbayang lah kalau tingga ibu bapak, amalan nan lain tak ado artinyo. Zikir awak rajin, manolong awak sungguah, tapi sumbayang awak ndak badiri, tidak ada artinya. Iyo, Mak? Pokok galeh ko. Ibarat kito baniago, Mak, solat pokok asa. Makonyo solat ko kito jaga dan kito paliara. Iyo, Bu? Ko mamak ko ado ningga sumbayang ka? Masalah ko, ko ado nan tingga. Ko anggai tadi untuang ni. Antaralah. Ambo sisuak dulu sumbayang ko tingga. Ini alhamdulillah lah. Ako titip pesan kito ka anak-anak awak, ka cucu-cucu kito, teman-teman dekat di awak, awak ansua-ansua manyuruahnyo solat. Paksaan tidak ada, tapi kito agak nyinyia manyuruahnyo. Iyo, Bu? Ndak ado gunonyo doh. Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah yang riang, manangis mayat di pintu kubur, manyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang alah silaronyo, walau alemu satinggi langik, kalau tak sumbayang, apo gunonyo? Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Lah sumbayang mangkonyo badabuak masuak narako. Sumbayang nan baa? Sumbayang nan lalai. Lalai dalam waktunyo, lalai dalam palaksanaannyo. Dalam sumbayang, dunia sajo nan dipikian. Sainggonyo rukuak tagak tergesa-gesa, salam tagaih-gagih, sainggonyo 3 minik putuih sumbayang lah salasai. Iyo, Mak? Iyo, Mak? Barapek sumbayang ciek waktu tu 5 minik. Sakurang-kurangnyo. Ko ado nan 2 minik putuih. Allahu Akbar. Ah, kuntulah, kuntulah, salah nganggu lari. Ya. Kalau lamo nai imam rukuak mope, lega imam ko mah. Aku lah lamo nai dibaco, sakik pinggang den deh. Ya, Mak? Ya, Bu? Jikolah tingga sumbayang zuhur, azabnyo Allah datang beransur. Manjadi azab di dalam kubur, daging dan tulang manjadi hancur. Kalau sumbayang zuhur lah mulai tingga, mah, azab Allah mulai datang ka awak. Azab Allah, panyakik barangkali, razaki mulai tasandek, sagalo macam lah payah, ako azab Allah nan baransua datang. Mangkonyo sumbayang zuhur, sadang ka sawah jo ka ladang awak. Ndak mungkin ka musajik, ka musala, di sawah bisa kita solat. Kan ka indak, diasiak ka sawah, zuhur lah ilang begitu sajo. Yo, Mak? Ako dapek andaknyo, jan sampai tingga. Yo, Bu? Jikolah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, panasnya kubur rasa membakar, tiada lagi tempat berkisar. Ndak ado tampek bakisar, Mak. Gadang sagadang tubuah, leba sagadang badan. Indak balabiah, indak bakurang. Bana-bana kakayonyo amak, lai agak 300 hektar tanah tabali. Katiko awak mati, bara tampek lalok yang diberi urang tu awak, sapanjang badan saleba tubuah. Dah tu ka tadanga ni. Si anu tu, tu salapan. Mati di bidang kuburnyo 15 meter lah tu. Dong. Dong. Manga dek awak urang biaso. Nabi Muhammad ibu bapak sagadang badan lo kubua ninyo. Saleba tubuah lo nyo. Mangkonyo di tempat yang sangat sempit, di sinan awak ndak bisa bakisa, kalau kito lah tingga sumbayang asa. Yo, Mak? Yo, Bu? Dak duo, yo? Ciek tu. Dah tu nampak di Nabi Muhammad, urang sadang maadoki dagiang duo tenong. Oh. Dagiang duo tenong diadoki. Satenong dagiang ancak. Baru harum. Ko dagiang busuak balangau-langau. Busuak lantuang ko. Cuman urang ko nan dipiliahnyo dagiang busuak. Diambiak ciek, ram, nyam, nyam. Mangalabang langau tadi. Di saking busuknyo, Mak, mandemak mutah kalua. Kalua isi paruiknyo. Wah. Sudah tu nyo ulang makan baliak. Manyambuih mutah lo, Mak, kalua tali-tali paruiknyo dari saking busuaknyo. Nyo ulang makan baliak. Di siko Nabi Muhammad manangis, air mata jatuah baderai. Sadiah bana ati Rasulullah. "Ya Jibril, sia ko?" Ibo bana ambo mancaliak, wahai Jibril. Dagiang rancak harum baru ado, tapi baa mangko dagiang busuak balangau nan dimakannyo? Siapakah itu, wahai Jibril? Umat angkau, Muhammad. Umaik ambo lo? Iyo. Umaik ambo lo baa tu? Umaik angkau yang halal ada, yang haram nan katuju. Bininyo lai, bini urang diakai-akainyo. Lakinyo ado, laki urang digaduah-gaduahnyo. Akolah mamak. Eh, mamak nungko sado malu, bapak. Bapak lakang. Iyo. Ah, jadi, urang ko nan mamakan dagiang busuak ko, orang-orang yang berselingkuh. Dalam balaki, laki urang dibaoknyo raun. Bininyo ado, bini urang dibaoknyo raun ilia mudiak. Jo laki ibu bapak di rumah, busuak ariak baunnyo. Kalau kalua mak batuka coraknyo. Bibia lah talangkang sirah. Ko pipi lah babadak, minyak lah arun. Ah tu, kalau kalua rumah. Di rumah ka rumah tumuak, jo laki ndak pandai malayani. Ako ibu bapak bisuak di akhirat, tutualah dagiang busuak balangau-langau dek Allah. Semoga kito terhindar dari itu. Amin ya rabbal alamin. Iba marah ni, Mak. Memang takah tu yang banyak kini. Yo, Bu. Oko malayani suami, banyak ibu bapak nan pamalai. Laki pulang, nyo siak karajo main HP. Patuik nasi ka dilatakan, aia ka dihidangan, servis samo dengannyo, malah nyo siang-siang jo karajonyo. Di senja hari, suami mau masuak biliak, tapi nyo ndak amuah. Mau, Bu, kaji ko baku-baku ini. Ini banyak terjadi. Kenapa? Urang paling banyak curhat ka ambo ibu bapak masalah rumah tangga. Paling banyak. Kadang suami maajak sanjo ka biliak, panek lah, malatiah lah, main HP lah, iko lah, anak salah-salah macam. Sahinggonyo suaminyo lah takalok gadang dalam biliak, inyo antah di ma talataknyo. Kutuak Allah, laknat Allah yang ka tibo bagi wanita. Yo, Bu. Kok dek balaki jo awak, kesempatan ibu bapak ladang ibadah yang paling maha bagi perempuan. Memberikan nafkah suami, Bu. Nyo ado lo namonyo manafkahi suami. Kalau nan biasonyo kan suami nan manafkahi istri, ya dah. Tapi ada masanya ibu bapak, istri yang memberikan nafkah kepada suami. Bu. Ana mak tu talakang lo. Kajo den tadi baco buku aja ni. Kajo den ni. Lah siang ni siang ni. Bako tantu. Bako tantu di buku tu ndak ni. Tahu ni capek je manusia. Kacikinyo. Ado gaeknyo. Gaek balaki mah. Kecek mak balaki ni mudo-mudo ja. Oh, balaki, balaki umua 40 je, 50 sudah tu nak doh lah, macam tu. Eh, ado yang ngok di badan lai. Ah, mangkonyo mamak jo apak-apak, nan iduik barumah tanggo ko memang ndak laki tuo doh, sampai mati. Ah, namonyo ibu apak nampak sorang, nampak baduo, ka surau samonyo pai, baralek samonyo nampak. Baunduang-unduang jalan ka sarugo mah, bukan wakatu mudo sajo. Samakin ka ujuang rumah tanggo ko, ibaraik tabu jan samakin nambah. Banyak, makin manih tanyo. Ini bara banyaknyo, Mak. Rumah tanggo urang gaek. Antah, eh. Makan meja hidang lo, gai. Eh, sorang. Meja gorang lo. Yo, Bu. Ndak ado masa-masa mudanyo, ndak ado masa tuonyo. Kito melayani suami sepenuh hati. Tapi pernah kalau mau buka lo masalah adab, Bu. Suami ke istri, istri ke suami. Ado aturannyo dalam kitab, Bu. Kalau mau baco, mungkin banyak kito nan badoso, Mak. Bamuko masam jo ka laki lah badoso. Bayangkan. Buya kato lo, Mak, seorang ulama yang terakhir yang keramat nampak di mato urang banyak. Suami istri, malatakan nasi ka awak mahadang aia, jo muko masam nyo malatakan, haram hukumnyo dimakan nasinyo, haram hukumnyo minum aianyo. Tanah si mukong. Manjuru je kan. Ha, kalau buliah kato lo tu, ndak buliah makan. Haram tu. Bayangkan, Mak. Keluar rumah tanpa izin suami, dosa. Perjalanan nusyuz namo. Perjalanan durhaka. Lalu, kalau mati, narako tampek awak. Jadi, banyak panyudahan ibu bapak tentang masalah makan dagiang busuak jo dagiang rancak. Ah, ko sadonyo hikmah Isra dan Mi'raj. Sudah tu, nampak dek Nabi Muhammad, urang baranang di batang aia. Tapi batang aia ko darah jo nanah. Mancilang, cing. Mangawik tu. Asa naiak kapalo ka ateh, tak, batu salang meja. Ulang, ulang je. Asa tajagok, pak, batu salang meja. Ndak buliah nampak kapalo, asa talambuang, bus, batu salang meja. Di siko Nabi Muhammad bertanya, "Ya Jibril, iyo, ko sia lo ko baranang di batang aia darah jo nanah, asa tajagok kapalonyo ditembak jo batu salang meja?" "Umaik angkau, Muhammad." "Umaik ambo lo?" "Iyo." "Umaik ambo nan baa ko, Jibril?" "Umaik angkau nan suko mamakan riba." "Baa riba ko?" "Tang 10, bayia 11. Kalau kontan, kanai 100 juta. Kalau baansua-ansua, tabayia 200 juta." Kredit tu. Riba. Manjua buah-buahan di ateh batang, riba. Manjua ikan dalam tabek sabalun ditangguak, sabalun tu diluak, riba. Manjua cia ayam, riba. Jaleh lembo deh. Yo. Karano namonyo syarat jua bali kurang. Nyo syarat jua bali tu ilmu bisa mentaslimkan, bermanfaat, suci ain. Ilmu bih, baa ilmu bih? Kalau di ateh batang ibu bapak ndak ado ilmu bihnyo doh. Kadang nyo tondok di bulek daun. Kadang ibu bapak nyo putiak baru alun tantu nyo ka gadang sampai panen bisuak. Contoh manjua patai, Mak. Contoh manjua durian di ateh batang. Alun jaminan sado di ateh batang, Mak, ka jadi pitih sadonyo. Kadang dibali 3 juta, Mak. Kironyo urang nan mambali ko tibo-tibonyo sampai buah durian jatuah ka bawah, jadi 10 juta. Tadanga di urang ni, manyasa ni. 10 tu inyo kaladi. Abang ko akan maupek salah satu antaro timba baliak. Itu mangkonyo riba, Mak. Kato lo tabek, wah, ikan sutamatuih tabek. Nan kaduo ni deh. Kironyo urang manciang santiang. Sado panciang masuak tabek, mau ikan kalua. Tabongka abih, dijua. Kiro 5 juta pitih, eh. Tahu lah tu. Kaladi. Ah, tu nyo, Mak. Kok ndak urang nan mambali nan manyasal. Dibayia 5 juta. Weh, panciang sahari nan bali makan umpan ikan. Ari patang pitih juta pe u. Baka. Ah, mangkonyo, Mak, ilmu bihnyo ndak ado. Kalau, Buya, babali batahun, Mak, carito, Buya? Tahun bara? Kalau sawah ko awak bali satahun tu sajuta umpamonyo, ka barang. Samo je deh. Nyo patuik bagantang, bagantang, patuik bakaruang, bakaruang, patuik batimbang, batimbang. Jalehnyo. Berarti batang kan jaleh, Bang. Jaleh lah. Mambali satahun kini, ha. Kiro tu mungko timbang patuih. Kan tantu tu, anu, mah. Samo kajadian kini, ibu bapak-bapak, urang manjua sawah di anu uriang tu, ha. Manggadai namonyo 30 ameh, 30 ameh tah, pokok baameh-ameh lah. Kironyo, Mak, sawah ditimponyo dek kadodo. Baka lai. Bisa doh, eh. Akhirnyo mopek. Jadi, wak, yang mandatangkan riba ko akan mopek satu di antara dua pihak. Tapi lah digantang umpamo ko. Kalau di dia lah bakaruang, padahal sakaruang jari ang satibo, yo satibo. Nah, dia karuang, eh. Duo karuang 2.000. Ha, ko namonyo patuik bagantang-bagantang, patuik batimbang-batimbang, patuik basukek-basukek. Ha, tu nan ilmu bih namonyo mah. Kalau mamagang-magang sawah tu kan ndak jatuah. Magang sawah boleh. Cuma manuruik kaji. Kalau ndak manuruik kaji, riba. Ba manuruik kajinyo. Ha, kalau mau kaji, bilang tu, soal jawab lo tu nan labiah tampek samirek je lah. Ya. Mangadai tu tigo syaratnyo. Rahin, marhun, murtahin. Ngarti mak ko? Rahin, marhun, murtahin. Ado, urang mangadai, tampek mangadai, jaminan gadaian. Baa caronyo? Mangadai ka? Biasonyo urang mangadai ko, mak, tasasak ikan ka ampang, tasasak ureh ka buku. Alah bi tenggang jo talaka, awak ka maminantu. Anak lai gadang-gadang, wak ka balalek, ti ndak ado. Di sawah ado tu, ah, tu nan namonyo murtahinnyo. Sabagai barang jaminan. Ha, pai mak ka ambo, ko Imam Sidi, yo. Dek ambo ka baralek ka minantu, ah. Calon minantu ambo lai ungku. Eh. Baru nak ungku tu. Pi ka baralek, piti ndak ado, Ngku Imam. Pinjam piti Ngku Imam agak 10 juta lah. Ah, tu sawah ambo nan di ujuang tu, ado piang sawah tu, ah. Barang jaminannyo. Ah, janji ambo 2 tahun, Imam. 2 tahun. Ah, dalam 2 tahun ko ambo bajanji. Lah 2 tahun beko, ambo bayia pitih angku. Tapi seandainyo lah 2 tahun jalan, indak ado pitih pambayia doh. Ambiaklah sawah ambo lai.